Média sosial pinaka silih tunggil sarana sané kaanggén nyobiahang parindikan radikalisme. Antuk punika krama wiadin yowana kaaptiang nyelehin satunggil gatra sané kapanggihin ring média sosial. Nganutin sareng panglimbak jaman, kawéntenan médsos dahat masif, mawinan sering kaanggén nyobiahang idéologi sané kaon. Sakadi kawéntenan paham radikal sané ngruruh anggota wiadin nyobiahang radikalisme malarapan antuk médsos. Mapaiketan ring parindikan punika, Dirjen Bimas Hindu Kementerian Agama Republik Indonesia Ketut Widnya maosang, sané mangkin radikalisme dangan pisan kasobiahang. Silih tunggilipun wantah malarapan antuk média sosial. Parindikan punika majanten banget ngosahang. Sapasira prasida ngunggahang gatra wiadin ngamolihang gatra ring média sosial. Média sosial pinaka silih tunggil sarana sané dangan pisan kaanggén nyobiahang paham radikalisme. Krama pamekas para yowana kaaptiang wicaksana sajeroning ngarepin gatra sané wénten ring média sosial. Salah satu yaitu media sosial. Tentu mereka punya metode sendiri untuk menyebarkan virus-virus radikalisme ini. Ya, mungkin metode dia bergerilya lah. Ya, itu yang mereka lakukan. Tetapi kita harus membentengi generasi kita, masyarakat kita, ya, terutama generasi-generasi muda kita, supaya dia aware, supaya dia tahu bahwa cara kerja radikalisme ini begini. Ya, sehingga kita, generasi kita bisa membentengi dirinya terhadap radikalisme ini. Saya kira ini. Krama wiadin para yowana mangda prasida milah satunggil gatra sané wénten ring média sosial, santukan gatra sané wénten taler durung janten kawéntenanipun. Agung Ria, Bali TV.